Ĩthwa nũndũ yu nĩenda ũsummarize mwĩka ata inyw'ĩ ta DPL Festive, ũtũelesye o ĩngĩ, ũtũngĩlĩle ĩngĩ mĩkate ĩla mũseũvasya, kĩ kĩla mũseũvasya, na nĩkĩ mwĩthukĩĩsye ũla ũtwĩthukĩĩsye kĩoko kĩĩ aye mũkate wa Festive kana aye keki kuma kambunĩnĩ wa DPL Festive Limited. Ndiũsũngĩe kũlyo yu, ve yĩngĩ ngwendaa kũneenea kuhusu, ovu itieka ngũtũnga ĩtina vaa ũndũ ithyĩ twĩkaa. Yeah. Ti tũnaneenea kuhusu control kĩw'ũ. Ĩĩ. Na twĩ tũnaneenea na specify o mũno. Yeah. Apart from that, kambuni itũ ya Festive nũkaa ũkasisya school. Enda ve mwalimũ nũkaa aka approach Festive na maitũelesya sukulu twĩ na syana ndiwa, ve sukulu yitũ yĩilye nona masukulu ala nona mena maũtethyo. Ĩĩ, sukulu ĩkwenda ũtethyo. Okay. Twĩ na kana kate asyai, na tũkoka tũkachunguza. Nũndũ no wĩsĩ ũkole walikile kĩla vandũ. Kabisa. Nĩtũkaa tũkasisya, tũkaatĩa, tũkethĩa ĩkweli kana kaye nĩ kaseo, masomonĩ nĩ kaseo. Na kasomaa sukulu na nĩtũkaa tũkaneena na principal, akanengana fee structure ya mwaka, kana ku akaandĩkwa check, kĩkatwaa vu sukulu ĩsu, kana ku aketha katatonya kwĩka ata, kũlũngwa ĩngĩ. Kwoou apart from kwĩnza kĩw'ũ, nĩtũtetheeasya syana ila itetonya kuma sukulu. Yeah. Kya kelĩ, ma sukulu o namo ĩla mena AGMs, nĩmokaa makatũnenga valũa. Ĩĩ. O masukulu aa, customer maitũ atũsupplyaa mũkate. Mũthenya ũsu wa AGM nĩtũmanengaa mũkate wa mana, kana onetha ti lasima ĩketha AGM. No methe mena kĩlasi mekwenda kwaka, no methe mena project maendee, nĩmatũnengaa valũa, director nũtũnengaa check, tũkathi vaya sukulu. That is kũtũnga kw'oko. Sukulu nĩyũkaa ũkesa kwĩthĩa nĩkwenda brand we, o ta sya ũkũta. For example, ũkathi Thika High School. Nĩtwokie maneena na ofisi na twathi twa brand ũkũta w'onthe ũndũ mendaa. Yeah. Na ithyĩ twĩka o kwĩkĩa o kalogo ka Festive vaa yote, yeah, o vanini. Donated by Festive. Festive. Kyo no ũkoka tũnengwa quotation yakyo, tũkakwĩa, "Ĩ, enyewe, kyo kĩ, nĩ twĩaka twithyoka, ithyĩ nĩtũkunya kĩna." Yeah. Kwoou, apart from o kwĩtha tũita mĩkate ma sukulu, nĩtũmatethasya. Kya katatũ, yeah, ma sukulu nĩtũmaengejiaa syana ikoka kambuninĩ witũ. Kĩĩ tũneeneie kya mũkate ũndũ ũseũvaw'a. Sukulu w'onthe wavika Festive. Kana konthe kasomaa sukulu kavika Festive, wakakũlya, kĩĩ naneena wĩw'a, o nthave kana kambĩthukĩĩsye, kakwĩa kĩndũ kyu mwana ũsu ũneenete nĩ 100%. Yeah. Nyie nĩnaendie sukulu, vu kambuninĩ neyonea na metho. So, kwa week nĩtũhostia ta sukulu, mostly tũhostia sukulu wa kana. Na nĩtũkothaa kũhosti sukulu ta itano kana itatũ syĩnyiva per week, ila sukulu syĩ on. Nĩmokaa makatũnenga valũa, etha tasye nĩ Kanyangi Girls kana o nĩ Ikutha. Ta last time tũneena Mbitini Girls. Nĩmokie mbasi nĩma na moka na staff itatũ. Na nĩmokie maona mĩkate ũndũ ĩseũvaw'a, kĩla naneenea kyonthe, na tũring cake tũũ, kĩla kĩndũ kyonthe, na mamina nĩmanengawa nini, kaba. Nĩmanengawa kasawadi. Maitha syana nĩsyendete mũkate. Mũno. Na ndwĩtusa ũtwĩka woka Festive ũkue kĩndũ. Tũmanengaa o mĩkate, nĩmaĩsaa, nĩmakuaa ikeki. Angĩ nĩmendaa kwenda ũkana kwata mũkate wĩ mũvyũ. Yeah. Kwoou mayuma kambuninĩ kwitũ, nĩmokaa ũkesa kwĩthĩa manengwa ka gift nĩ, yeah, director, yeah, makathi nako sukulu. Yes. Na ĩsu tũkaa free. Kyo no kũfuel bus yume kũũya yũke kambuninĩ. Tasye sukulu nũkwenda kũka kambuninĩ, tasye nĩtenda ũkwatĩanĩa na kambuni wa Festive, o maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Contacts, tũtonya ũmũvikĩa ata? Contacts sitũ sya ũyenda ũneena naitũ, yeah, nĩtwĩthĩawa na contact mbingĩ. Ve contact sya ovisi, yeah, na ve contact, most of the time, tũthũkũma na regions. Yo. Yu takwa yu nĩ region ya Ũkamba. Yeah. Na kwĩ na ala enzangu nĩthĩaa na Nzũkĩ, Agnes Mũtĩsya, Philip Kĩteme, na ũngĩ tũmwĩtaa Mona. Yu ithyĩ twĩ Ũkambanĩ. Sukulu ĩtonya kwĩtha yĩ ya, for example, nĩthĩaa vaa Kitui Town. Yeah. Na sukulu isu ĩtonya kwĩthĩa yuma kwa Mũtitũ wa Ndei. Yeah. Yu katika region ya Mũtitũ wa Ndei, Mister Nzũkĩ nĩwe wĩthaa ku. Okay. Yu wamina ũcontact Nzũkĩ. Yeah. Syĩndũ isu syonthe syetha syĩ sawa. Nyie nĩthĩaa ngalĩko ya Kitui, yeah, Kitui pa Central. Yeah. Wamina ũndicontact area ya Kitui, sukulu ĩsu yaku nĩyavika. Yeah. Na apart from that, nĩtwĩthĩaa na namba bado sya ovisi. Yeah. Yeah. Okay. Nĩthĩ tũnengelelya namba yaku na namba ya ovisi nĩ kana ndĩ wĩthĩe ala matonya kwĩthwa mayenda ũkũvikia no maũvikie. Yeah. Lakini before ũnengane namba syaku sya simũ, ve ĩkũlyo nĩnaũkũlya. Nĩkĩ Festive? Festive. Yu ta mũkate, ta keki. Neena na mũthukĩĩsya, mũtee keki. Mũtee mũkate. Nĩtee mwĩthukĩĩsya keki, na nĩteete mwĩthukĩĩsya mũkate. Yeah. Kĩndũ kya mbee nĩkĩ kwasya andũ tũyei Festive. Festive katika ũu mũwĩle waw'o na katika Ĩ bei yaw'o. Syĩndũ ili mbili, syĩndũ ila syĩthĩawa syĩ maana katika product nĩ ilĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ pricing. Na kĩndũ kya kelĩ nĩ, ona nĩ itatũ, kĩndũ kya kelĩ nĩ quality. Na kĩndũ kya katatũ nĩ availability, kana kwĩthĩa service kĩtonya kũkwatĩkana Kĩkamba. Twambĩĩsye na pricing. Nĩ kenda nĩkwĩe ũye Festive, nĩkwĩa ũye Festive, nĩkwĩthĩa namina ũkwĩa ũye Festive, na yu twĩsisya syĩndũ isu itatũ. Mũvuko waku, nĩngũ make sure kana nĩwavikĩe ĩ Festive. Kya kelĩ nĩ service. Ndikwĩa ũye Festive, ndikwĩa ũye Festive kioskinĩ, ũnĩ ĩngĩ ũke we momĩkosa. Nĩkwĩa ũye Festive nũndũ nĩ continuous. Oh, yeah. 24 hours. Yu kwoou ndikwĩa ũye Festive ũmũnthĩ, ũnĩ wooka wĩthĩe Festive ĩtevo. Kyu nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa ũye Festive. Nĩkĩ? Nũndũ kĩla mũndũ w'onthe nĩwendaa kĩndũ kĩla ũtũmĩaa kĩkethĩaa kĩvo. Yu Festive yĩkale ta ndawa. Yu nĩwathi kioskinĩ weethĩa Festive ĩtevo. Naku ndũya mũkate ũngĩ. We wĩsĩ wenũka. Na yu wĩsĩ yu wentha wĩ mũũ nĩwĩsĩ ũwau waku nĩwathi kũũsitĩĩa. Yu Festive yu yekala yu ta ndawa. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩtwendaa ũkesethĩa kĩndũ kyu kĩ available saa syonthe. 24 hours. Kĩu kĩngĩ nĩkyu nasya pricing. Kĩndũ kĩĩ twaanisye ĩ Festive category iwewe naweta syonthe, ona keki syonthe tũwetete. Yaani tũwete nĩ tũproducĩte syĩndũ isu syonthe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Onetha ndwĩsaa mũkate, nĩwaya cream roll. Onetha ndwĩsaa cream roll, nĩwaya keki. Onetha ndwĩsaa keki, nĩwaya ĩla brown bread. Kwoou, yu, syĩndũ isu syonthe tũproducĩte nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũla mũndũ w'onthe ũkwenda kũya product ya Festive, ndanakosa. Kwa ũkuvĩ, ndwaa kĩndũ ũya kwa Festive. Festive. Ũminie ũvika ndukanĩ, kioskinĩ, ndwaa kĩndũ ũya kya Festive. Festive. Na kya mwiso nĩ kĩla nĩwetie ĩngĩ, nĩ quality. Quality ĩĩ ya Festive, hygienic, nĩ number one. Na softness. Softness ya kĩndũ nĩ kĩndũ kĩngĩ andũ mavũthasya. Mũkate mwololo. Ĩĩ, na mũkate mwololo. Na mũkate kwololoa. Kwololoa nĩ kwĩthĩa ingredients nĩ wa balance. Nũndũ onaku ũkauwa ya ndasi nakwa ndiuwa ya ndasi. Yaku ũkaima sukali na yakwa ndĩkĩa sukali, yaku nĩ yooma. So, syĩndũ imwe yu wonaa ta mũkate wĩtha wĩ soft, no kũbalance ingredient. Secret yĩ vau, ĩ vandũ vangĩ. Nũndũ ona ũkanengwa ithimo, tũkanengwa ithimo syonthe, na syakwa ndiũ balance syaku, yemo balance. Tunya product lakini ni different. Na different yambaa kũka ĩ softness na tastiness. Yeah. Kwĩndĩ mũthikĩĩsya, kĩla ĩvinda wenda kũya mũkate, kĩthĩa na waya mũkate wa Festive. Kĩla ĩvinda wenda kũya keki, kĩthĩa na waya keki kuma kwĩ kambuni wa Festive, ta kwĩ na keki syĩ kĩvathũkanganyo. Vena ring cakes ila syũkĩte na mĩsamo yĩ kĩvathũkanganyo, vanilla, chocolate, ũndũ ũmwe na mũsamo wa masungwa kana orange, na cupcakes ila syovetwe nthĩnĩ wa pack thanthatũ kana syovetwe syĩ thanthatũ mũthikĩĩsya, ĩndĩ syũkĩte mĩsamo wa vanilla, chocolate, strawberry, ũndũ ũmwe na orange, na vena ingĩ syovetwe syĩ nyanya, syũkĩte na mũsamo wa chocolate ũndũ ũmwe na vanilla. Mĩkate yĩvo yĩ kĩvathũkanganyo, vena milk bread, gram 400 wa brown na wa white, na vena wa gram 600 wa white na wa brown, vena gram 800 wa white na vena wa brown, vena ũngĩ wa kilo 1 na nyusu mũthikĩĩsya wa white ũndũ ũmwe na brown, vena ũngĩ wĩtawa cylinder, vena Festive Classic, vena Festive Classic wa white na ũndũ ũmwe na wa brown, vena ũngĩ wĩtawa Nature Gold, na nĩ wa gram 400, gram 600 na gram 800. Isu nĩ mũthikĩĩsya ũikwata kuma kwa kambuni wa DPL Festive Limited. Tũnengelelye namba sya simũ ila tũtonya ũmũkwatĩa ũndũ tethwa tienda ũmũvikĩa. Ithyĩ ethukĩĩsya, tienda ũneena naku, tienda ũkũvikĩa, tienda ũtw'ĩka dealer, tienda ũta mũkate, ti ũvikĩe ata? Namba sya simũ, ũndũ nasya tũthũkũmaa na regions, na namba syoo sya i region nĩ mbingĩ, ndĩsa kũnengana namba syonthe. Syonthe. Nĩenda kũnengana namba ĩmwe yakwa ya simũ, na ndisyoka nĩnginengana namba ya ovisi. Wamina ũkũna namba yakwa, na wamina ũkũna namba ya ovisi. Sana sana namba ya ovisi nĩyo yĩthĩaa final. Ona ũkakũna simũ wĩ ngalĩko ya Kisumu, nũndũ twĩna kĩwanda kĩ kũu, wamina ũkũna ya ovisi, nĩwatetheka. Wakũna Mombasa Road, ũkakũna Nairobi, Kiambu, Thika, kw'onthe nĩwatetheka. Namba yakwa ya simũ nĩ 0727 774 047. Tũngĩlĩla. Nĩngũtũngĩlĩla ĩngĩ. 0727 774 047. Ĩsu nĩyo namba yakwa ya simũ, tonya ngwatya kĩla saa. Namba ya ovisi nĩ 0728 961 473. Namba ya ovisi ngũtũngĩlĩla. 0728 961 473. Wamina ũkũna namba ĩsu, Wĩ area yĩva ũyenda service ya Festive, Festive. Enda ndũkwata mũkate area ya Festive kũla ũĩ, nĩwaĩlĩtwe kũna namba ĩsu nĩ kenda manager ũla wĩku kana ũla wĩ region ĩsu ũkesa kwĩthĩa nĩwaratĩwa area fulani kwĩ customer ũkwenda malĩ na athi kioskinĩ ndekũmĩkwata. Yeah. Namba isu sitũ nĩtũkothaa kũthi tũnenganĩte nĩ kenda consumers wĩse kwĩthĩa mainathĩnĩka. Saa ingĩ nĩtwĩthaa na agents, ũkesa kwĩthĩa ĩtya malĩ mĩnini, akata tene ĩkathela, ũkesa kwĩthĩa yu jioni mũndũ customer aendete kũthooa mũkate wa Festive, nĩwethĩa ũtevo. Twendaa namba isu sya ovisi ikatũmĩka nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa consumer nĩwa claim direct kwa ofisi.